Ysgol Emmanuel is a large primary school. Ysgol gynradd fawr ydy Ysgol Emmanuel yn yr hyl yn Sir Ddinbych. Ac yn yr ysgol mae gennym ni system dracio gryno, glir a hawdd I dilyn sy'n cael ei monitro gan ein dirprwy bennaeth Mrs Alison Matthias. Mae'n sicrhau yn bod yn codi safonau ym mhob maes pwnc yn yr ysgol. Mae'r wybodaeth yn cael ei rhannu gyda phob parti yn yr ysgol ac mae wedi bod yn rhan anferthol o'r gwelliannau rydym ni wedi gwneud i'n hysgol. When I came to the school, Pan ddeies I i'r ysgol, roedd lefelau cyrhaeddiad y disgyblion yn hynod o isel. Roedd ein disgyblion yn cael trafferth I gyrraedd lefel 1 ar ddiwedd y cyfnod sylfaen, a lefel 3 erbyn diwedd cyfnod allweddol 2. Dyma ni'n penderfynu cyflwyno system y fyddai'n tracio pob disgybl yr holl ffordd o'r dosbarth meithrin hyd at flwyddyn 6. Ac ers hynny, rydyn ni wedi gweld gwelliant o lefel 1 ac yn y cwartil uchaf erbyn hyn, llawer o'r plant yn cyrraedd lefel 3 erbyn diwedd y cyfnod sylfaen, mewn iaith, maths ac abach, a lefel 5 a hyd yn oed 3 lefel 6 eleni mewn llythrennedd. Rydyn ni'n tracio disgyblion mewn pob pwnc, ar wahân, dair gwaith y flwyddyn. Rydyn ni'n cyflwyno adborth ar bedair lefel. Rwyf fi'n rhoi'r adborth i'r athrawon. Yna, mae'r athrawon yn ei roi i'r disgyblion. Rydyn ni'n rhoi adborth i Llywodraethwyr ac yna i'r awdurdod lleol. It means that everyone within the school feels accountable. The most beneficial and innovative. Mae'n golygu fod pawb yn yr ysgol yn teimlo'n atebol. Y rhan fwyaf buddiol ac arloesol o'r holl system yn gwirionedd yw pan mae ein athrawon yn eistedd un yn un gyda'r disgyblion yn unigol ac yn rhoi'r adborth yn unigol iddyn nhw. Felly mae'r plant yn teimlo cyfrifoldeb I sicrhau eu bod yn gwella ar ôl hynny. Y dangosyddion rydyn ni'n chwilio amdanyn nhw yn y system dracio yw plant sydd wedi aros yn eu hunfan o un cyfnod asesu i'r llall. Rydyn ni hefyd yn chwilio am blant sy'n tan-gyflawni, unau dros dro, neu a ddylen ni eu rhoi ar y gofrestr anghenion a ddysgu ychwanegol. Rydyn ni hefyd yn chwilio am y plant sydd wedi gwneud cynnydd arwyddo cael, ac efallai a ddylai fynd ar y gofrestr anghenion dysgu ychwanegol I allu dal I wneud y cynnydd hwnnw. Dim ond pan ydych chi'n aros ac yn edrych yn ôl, ydych chi'n sylweddoli cymaint o gynnydd ydych chi wedi'i wneud, ac mor bell rydyn ni wedi cyrraedd.